amagorha ayawa. Akhona linye ebelikhona ngoku. Akhona linye igorha lembali ebelikhona embalini lisekhona ngoku, ngoba ayona nto ilandelwa ngamagorha. Amagorha ayawa. Ngoko ke kuba uThixo ukunike intwana yamandla, uba nenhloni, ngoba mfanele lungisa indawo yokuwa, ngoba uza kuwa. Bheka phambili, kodwa yiba nomtshayelo wokutshayela indawo yokuwa, ngoba uba uligorha uza kuwa, ngoba ayawa amagorha. Ungaqali ngesithende xa unyathela, ngoba amagorha aqala ngesithende xa inyathela, ukuze aviwe kude uba ayeza amagorha. Kulungile, yenza njalo uba kuyakukholisa oko, kodwa ungalibali amagorha ayawa. Awumphulaphuli uAbi wayeligorha nomkakhe, wayeligorha nomkakhe uAbi. Bejonge uNabhothi, balibala uba amagorha ayawa. Amagorha, uThixo unendlela, lo gama bekuqhwabela izandla, lumka, ngoba ayawa amagorha. Awumphulaphuli elilizwe wongubani ufuna uba ligorha namhlanje, kunjalo nje wongubani ufuna uba ligorha phezu komnye namhlanje. Kulungile kuba amathuba ayakuvumela yiba ligorha, kodwa ungalibali ayawa amagorha. Lokuba ngamagorha mfanele isabhokhwe asijewuza naphina. Alibala uba uThixo mdala kunobugorha bakho. Emabandleni aqhakile amagorha, emisebenzini aqhakile amagorha, kwezopolitiko aqhakile amagorha. Ayalibala uba amagorha ayawa. Madoda, ndicela ngezinto eziphakanyelwayo xa singena endlini. Mfanele ayawa amagorha.